ខឆកសោទី 6 ២៨ព្រះមានព្រះភិយត្រង់គង់នៅក្នុងវត្តជេតពនរបស់អនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីជាតិក្រុងសាវត្ថីកាលព្រះមានព្រះភិយគង់នៅក្នុងវត្តនោះបានត្រាស់ហៅភិក្ខុទាំងឡាយថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុទាំងនោះទទួលព្រះពុទ្ធដីកាព្រះមានព្រះភិយថាព្រះករុណាព្រះអង្គ เตอประเมียนประเพียตรงตรัสโดยชนะธาเมนีลภิกขุทั้งหลายตถาคตนึ่งสำแดงทัวเมียนลมอบดดามเมียนลมอบดกันดาลเมียนลมอบดจงประกาศพรหมจรรย์ทัวพร้อมแต่งอัดแต่งพจนเจเนตดอกบริสุทธิ์บริโบแต่งอจมพูเนตแต่งหลายโจเนตแต่งหลายสดับเนื้อทัวได้เมียนจำนวนประมวยฉกะ โจทวดตกนองเจ็ดตายประเปยโจตถาคตหนึ่งสำแดงอ้อยสดับภิกขุแตงโลตัวตัวประพุทธเดกาประเมียนประเพียธาประกะรณาประอองปีร้อยแปดสิบประมวยประเมียนประเพียบรรทัดโดยชนะธาอายตนะข้างขนมประมวยก่อกวดดังอายตนะข้างกราวประมวยก่อกวดดัง ภาษากายปูภาษาประมวยก็กวดดังเวทนากายปูเวทนาประมวยก็กวดดังตันหากายปูตันหาประมวยก็กวดดังปีร้อยแปดสิบสามปีอายเปียธาอายตนะข้างขนมประมวยก็กวดดังโดยเชนุตถาคตบานปูลไฮเจ้าเปียได้ตถาคตปูลไฮนุตาปูอาศัยสิกได้โดยมาได้ จักขวายตนะมุยสาวตายตนะมุยเคียนียตนะมุยจิวหายตนะมุยกายายตนะมุยแมเนียตนะมุยปีนาได้ตถาคตโปรหายธาอายตนะข้างขนมประมุยก็กวดดังโดยไฉนปีโนตถาคตโปรหายปรัวอาศัยสิกใดในไอนิชกะตีมุย ปีร้อยแปดสิบสามใบปีธาอายตนะข้างกลางประมวยก่อกวดดังโดยชนะโนตถาคตบานโปรหายเจ้าปีได้ตถาคตโปรหายโนปรัวอาศัยสิกใดโดยมาได้รูปายตนะมวยสัตตียตนะมวยกวนเทียตนะมวยเรศายตนะมวยเผาตะเปียยตนะมวยพอมียตนะมวย ปีนาได้ตถาคตโปรหายธาอายตนะข้างกลางประมวยก็กวดดังโดยชนะปีโนตถาคตโปรหายปรัวอาศัยสิกใดในไอนิชกะตีปีปีร้อยแปดสิบสามบุญปีธาเวียนกายประมวยก็กวดดังโดยชนะโนตถาคตบานโปรหายเจ้าปีได้ตถาคตโปรหายโนตาปรัวอาศัยสิกใดโดยมาได้ จะขอเวียนกาดลางปรัวอาศัยเพนจหนึ่งรูปมวยตาตะเวียนกาดลางปรัวอาศัยตรจีหนึ่งสำเร็จมวยเคียนเวียนกาดลางปรัวอาศัยจรมอหนึ่งคลันมวยจิวหาเวียนกาดลางปรัวอาศัยอันดาหนึ่งรูปมวยกายเวียนกาดลางปรัวอาศัยกายหนึ่งเผาตะเปะมวยแม่โนเวียนกาดลางปรัวอาศัยเจ็ดหนึ่งทอมเมรามวย ปีนาได้ตถาคตโปรหายธาเวียนกายประมวยก่อกวดดังโดยชนะปีโนตถาคตโปรหายปรัวอาศัยสิกใดในไอนิชกะตีใบปีร้อยเก้าสิบปีธาภาสกายประมวยก่อกวดดังโดยชนะโนตถาคตบานโปรหายเจ้าปีได้ตถาคตโปรหายโนตาปรัวอาศัยสิกใดโดยมาได้ จะเขวิญญาณกาดลางปรัวอาศัยเพนจหนึ่งรูปการจูบจมในระบบแต่งใบหาท่าภาษามวยตาตะวิญญาณกาดลางปรัวอาศัยตรจีหนึ่งสำเร็งการจูบจมในระบบใบหาท่าภาษามวยเทียนวิญญาณกาดลางปรัวอาศัยจรมอหนึ่งคลันการจูบจมในระบบแต่งใบหาท่าภาษามวย จิวหาวิญญาณกาดลางปรัวอาศัยอันดาหนึ่งรัวการจูบจมในระบบแต่งใบหาท่าภาษามวย
Cái về nhiên cắt lang pro asrai cái nâng phao tập bè, cá chụp chùm này rộ bọt tiếng bầy, hai tháp phát xạ mùi. Mẹ nô về nhiên cắt lang pro asrai chết nâng thò mê rõm, cá chụp chùm này rộ bọt tiếng bầy, hai tháp phát xạ mùi. Bịa nát đai tạ thạc cốt bồn hai tháp, phát xạ cái pra mùi có cốt đấng. Đôi chân này bịa nô tạ thạc cốt bồn hai, pro asrai sạch đầy nì ai. Nị chạc cả tì buồn. Pì rồi cao sập mùi. Pìa tha về tình yêu cài pra mùi có cuộc đơn đôi chân nè nụ. Tạ tha cốt bàn bồn hỏi. Cho pìa đài tạ tha cốt bồn hỏi nụ. Ta pro asrai sạch đây đôi mặt đấy. Chạc khổ với nhiên cạt làng pro asrai phânê nâng rũ. Ca chụp chôm nây rộ bọt tạng bầy hai tha phá xa. Pro phá xa chia bạch cháy tớp miên về tình yêu mùi. Sao tạ vệ nhiên cạt làng pro asrai trò chuyện nâng tâm lĩnh. Thiên vệ nhiên cạt làng pro asrai trò mốc nâng khẩn. Chiêu hà vệ nhiên cạt làng pro asrai ấn đạt nâng ruột. Cái vệ nhiên cạt làng pro asrai cai nâng phao tập bẹ. Mẹ nô vệ nhiên cạt làng pro asrai chết nâng thò mê rõm. Cái chuộc chôm nây rộ bọt tiếng bấy hai tháp phá xạ. Pro phá xạ chia bạch cháy tớp miên về tình yêu mùi. Pịa nát đai tạ thạc cốt bồn hỏi thả về tình yêu cài pra mùi có cuộc đấng. Đôi chân này pịa nô tạ thạc cốt bồn hỏi pro asrai sạch đầy nì ảnh. Nì chạc cạ tì pram. Pì rơi cài sập bì. Pịa tha tòn nà hạ cài pra mùi có cuộc đấng. Đôi chân này nô tạ thạc cốt bàn bồn hỏi. Cho phía đài thật thạc cốt bồn hai nụ, ta pro asrai sạch đầy đôi mặt đấy. Chạc khổ với nhiên cạt làng, pro asrai phânê nâng rũ. Cá chụp chôm nây rộ bọt tiếng bầy hai tháp phá xạ. Pro phá xạ chia bạch cháy tớp miên về tình yêu. Pro về tình yêu chia bạch cháy tớp miên tần hà. Sao tạ với nhiên cạt làng, pro asrai trò chuyện nâng tâm lĩnh. Thiên vệ nhiên cạt làng, pro asrai trò mốc nâng khẩn. Chiêu hà vệ nhiên cạt làng, pro asrai ấn đạt nâng ruột. Cái vệ nhiên cạt làng, pro asrai cái nâng phao tập bẹ. Mẹ nô vệ nhiên cạt làng, pro asrai chất nâng thò mê rõm. Cá chuộc chôm nây rộ bọt tiếng bầy hai tha phá xạ. Pro phá xạ chia bạch cháy tớp miên về tình yêu. Pro về tình yêu chia bạch cháy tớp miên tần hà mùi. Pịa nà, đài tạ thạc cốt bồn hỏi thả, tòn hà cài pra mùi, có cuộc đấng đôi chân nè. Pịa nô tạ thạc cốt bồn hỏi, pro asrai sạch đầy nì ai. Nì chạc cạ tì pra mùi. Pì rơi cài sập bầy, bộ cô nà nì dây dàng nì thả, phânê chiếc luôn, pịa rộ bọc bộ cô nô, mừng cạt cà tì. Pro thạ phânê kê tàn đơn cho bà thả, miên ca cạt làng phong, ca vị nì tơ vinh phong. Lúc tại bộ cô nát đơn cho bác nâng ca cạt làng, nâng ca vị niết tư vinh thả. Luôn rộ bỏ anh cạt làng phong, vị niết tư vinh phong, bộ cô nô anh tớp cho một thà dôn khởi trời. Hẹt nô bàn thà chiếc bộ cô nát, nị dây thập nê chiếc luôn, bị rộ bỏ bộ cô nô mân cạt cà tì. Bộ hẹt nô phânê mân mên chiếc luôn lại, bộ cô nát nị dây thà rụp chiếc luôn. Pịa rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro thà rụp kê tàn đơn cho bà thà miên ca cát làng phong ca vị niết tư vinh phong. Lúc tại bộ cơ nát đơn cho bà nơ ca cát làng nâng ca vị niết tư vinh thả. Luôn rộ bọc anh cát làng phong vị niết tư vinh phong. Bộ cơ nô anh tớp cho một thà dôn khơi trời. Hẹt nô bàn chìa thà bộ cơ nát để chê thà rụp chìa luôn. Vì ở rộ bọc bộ cơ nô, mình cạt cà tì. Pro hẹt nô, phânê mình mên chiếc luôn, rụp có mình mên chiếc luôn lại. Bộ cơ nà nị dây tha chạc khổ và nhiên chiếc luôn, vì ở rộ bọc bộ cơ nô, mình cạt cà tì. Pro tha chạc khổ và nhiên kê tên đơn cho bà thà, miên ca cạt làng phong, ca vị niết tư vinh phong. Lúc tại bộ cơ nát đang bắt nơi ca cạt làng nâng ca vị niết tư vinh thả, luôn rộ bỏ anh cạt làng phong, vị niết tư vinh phong, bộ cơ nô anh tớp cho một thả dôn khởi trời. Hẹt nô bàn chết thả bộ cơ nát để chết thả chạc khổ với nhiên chiếc luôn, vị rộ bỏ bộ cơ nô mân cạt cà tì.
Pro hát no phnech mần mèn chìa khluôn, rup mần mèn chìa khluôn, chạc khổ vinh nhiên ko mần mèn chìa khluôn lời. Bộ cơ na nị dây tha chạc khổ xong phò chìa khluôn, bị rộ bọ bộ cơ no mần kát kà tì. Pro tha chạc khổ xong phò kê tàng đơn chạc bà tha miên ca kát lang phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn chạc bà nơ ca kát lang, nâng ca vị nia tơ vinh tha, khluôn rộ bọ anh kát lang phong. Vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô ai tớp chô tha dô khơn trữ. Hát nô ban chì tha bộ cơ na nị dây tha. Chạc khổ xong phó chìa khluôn, bì ở rô bọc bộ cơ nô mân kát kà tì. Pro hát nô phnech mân mên chìa khluôn, rụp mân mên chìa khluôn, chạc khổ vinh nhiên mân mên chìa khluôn. Chạc khổ xong phó có mân mên tha chìa khluôn lấy. Bộ cơ na nị dây thao về tình yêu chìa khuôn, bị ở rộ bọc bộ cơ nô, mân cát cà tì. Pro thao về tình yêu kê tanh đơn cho bà tha, miên ca cát làng phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn cho bà nơ ca cát làng nâng ca vị nia tơ vinh tha, khuôn rộ bọc anh cát làng phong, vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô anh tớp chmô tha dô khơn trữ. Hát nô ban chìa tha bộ cơ na nị dây tha về tình yêu chìa khuôn, bị rô bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro hát nô phnech mân mên chìa khuôn, rụp mân mên chìa khuôn, chạc khổ vinh nhiên mân mên chìa khuôn, chạc khổ xong phô mân mên chìa khuôn, về tình yêu có mân mên chìa khuôn lời. Bộ cơ na nị dây tha toàn hà chìa khuôn, bị rô bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro tha ton ha kê tanh đơn chạc bạc tha, miên ca kát lang phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn chạc bạc nơ ca kát lang, nâng ca vị nia tơ vinh tha, khluôn rộ bỏ ảnh. Kát lang phong, vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô anh tớp chmô tha dôl khơn trời. Hát nô ban chạc tha bộ cơ na nị dây tha, ton ha chạc khluôn, bị rộ bỏ bộ cơ nô, mân kát cà tì. Pro hát nô phnech mân mên chìa khluôn, rụp mân mên chìa khluôn, chạc khổ vinh nhiên mân mên chìa khluôn, chạc khổ xong phô mân mên chìa khluôn, vê tình yêu mân mên chìa khluôn, toàn hà có mân mên chìa khluôn lại. Pì rồi cái sập buồn, bộ cơ na nị dây tha trò chìa chìa khluôn, bộ cơ na nị dây tha chìa rô mô chìa khluôn, bộ cơ na nị dây tha ấn đạt chìa khluôn. Bộ cơ na nị dây tha cài chìa khluôn, bộ cơ na nị dây tha chật chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro tha chật kê tanh đơn chạc bạc tha miên ca cát lang phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn chạc bạc nơ ca cát lang, nâng ca vị nia tơ vinh tha. Khluôn rộ bọc anh cát lang phong, vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô anh tớp chmô tha dô khơn trời. Hát nô ban chìa tha bộ cơ na đi chìa tha chất chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro hát nô chất mân mên chìa khluôn lời, bộ cơ na đi chìa tha kho mê rong chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro tha kho mê rong kê tay đơn chìa bạc tha miên ca cát lang phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn chìa bạc nơ ca cát lang nâng ca vị nia tơ vinh. Tha, khluôn rộ bọc anh cát lang phong, vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô anh tớp chmô tha dô khơn trời. Hát nô ban chìa tha bộ cơ na nị dây tha kho mê rong chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro hát nô chất mân mên chìa khluôn, kho mê rong co mân mên chìa khluôn lời. Bộ cơ na nị dây tha mẹ nô vinh nhiên chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro tha mẹ nô vinh nhiên kê tanh đơn chạc bạc tha miên ca cát lang phong, ca vị nia tơ vinh phong. Lúc tại bộ cơ na đơn chạc bạc nơ ca cát lang, nâng ca vị nia tơ vinh, khluôn rộ bọc anh cát lang phong, vị nia tơ vinh phong, bộ cơ nô anh tớp chmô tha dô khơn trời. Hát nô ban chìa tha bộ cơ na đi chìa tha mẹ nô vinh nhiên chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro hát nô chất mân mên chìa khluôn, kho mê rong mân mên chìa khluôn, mẹ nô vinh nhiên co mân mên chìa khluôn lời. Bộ cơ na nị dây tha mẹ nô xong phô chìa khluôn, bị rộ bọc bộ cơ nô mân cát cà tì. Pro tha mẹ nô xong phô kê tanh đơn chạc bạc tha.
miền cả cát lang phong cả vị ni tơ vinh phong lúc tại bộc cô na đằng ba nơi cả cát lang nâng cả vị ni tơ vinh thả luôn rộ bỏ anh cát lang phong vị ni tơ vinh phong bộc cô nô ai tơ một thả dô khơi trừ hạt nô ban chế thả bộc cô na ni dây thả mẹ nô xâm phó chế luôn bị rộ bỏ bộc cô nô mân cát cả tê pro hạt nô chất mân men chế luôn thoa mê râm mân men chế luôn mẹ nô vinh yên mân men chế luôn mẹ nô xâm phó có mân men chế luôn lại bộc cô na ni dây thả về tình yêu chế luôn bị rộ bỏ bộc cô nô mân cát cả tê pro tha về tình yêu kê tài đơn cho bà tha miên ca cát lang phong ca vị niết tờ vinh phong lúc tại bộc cô na đơn cho bà nơ ca cát lang nâng ca vị niết tờ vinh tha luôn rộ bỏ anh cát lang phong vị niết tờ vinh phong bộc cô nô ai tờ chú mô tha dô khơi trừ hạt nô ban chế tha bộc cô na ni dây tha về tình yêu chế luôn bị rộ bỏ bộc cô nô mân cát cả tê pro hạt nô chất mân men chế khuôn thoa mê rõm mân men chế khuôn mẹ nô vinh yên mân men chế khuôn mẹ nô xâm phó mân men chế khuôn vệ tình yêu có mân men chế khuôn lại bộc cô na ni dây tha tòn ha chế khuôn bị rộ bọc bộc cô nô mân cát cả tê pro tha tòn ha kê tênh đấng chế bạc tha miên ca cát lang phong ca vị ni tơ vinh phong lúc tại bộc cô na đơn chấp ba nơi ca cát lang nâng ca vị ni tơ vinh thả luôn rộ bỏ anh cát lang phong vị ni tơ vinh phong bộc cô nô ai tơ một thả dô khơi trừ hạt nô ban chế thả bộc cô na ni dây thả tòn ha chế luôn bị rộ bỏ bộc cô nô mân cát cả tê pro hạt nô chất mân men chế luôn thoa mê râm mân men chế luôn mẹ nô vinh yên mân men chế luôn mẹ nô xâm phó mân men chìa khuôn, vệ tình yêu mân men chìa khuôn, tân ha có mân men chìa khuôn lại. Bây rồi cái sập phạm, mân yêu phí khổ tăng lại, ni bạ đệ bạ tìa chìa đâm nà ca nê sạc cài. Bộc cô lp chà rà nà khơn chạc khổ tha, nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Bị chà rà nà khơn rụp tha, nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn chạc khổ vinh nhiên tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn chạc khổ xâm phó tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn vệ tình yêu tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn tòn hà tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn trò chìa tha nô rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn trò mô tha nô rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn on đạt tha nô rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn cài tha nô rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn chật tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn thoa mê rõm tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn mẹ nô vinh nhiên tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn tòn hà tha nô rộ bỏ anh, nô chìa khuôn anh. Vì rồi cái sập ra mùi, mân yêu phí khổ tương lai, ni bạ đệ bạ tìa chìa đâm nà rô lột tư ni sạc cái. Bộc cô vị chà rà nà khơn chạc khổ tha nô mân men rộ bỏ anh. Nô mân men chìa anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn rụp tha nô mân men rộ bỏ anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn chạc khổ vinh nhiên tha nô mân men rộ bỏ anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn chạc khổ xâm phô tha nô mân men rộ bỏ anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn vệ tình yêu tha nô mân men chìa rộ bỏ anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn tòn hà tha nô mân men rộ bỏ anh, nô mân men chìa khuôn anh. Vị chà rà nà khơn trò chìa tha nô mân men rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn trò mô tha nô mân men rộ bỏ anh. Vị chà rà nà khơn on đạt tha nô mân men rộ bỏ anh.
Vì chà rà nà khuyên cài tha nô mần mên rộ bỏ ảnh. Vì chà rà nà khuyên chật tha nô mần mên rộ bỏ ảnh. Nô mần mên chìa ảnh. Nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì chà rà nà khuyên thò mê rõm tha nô mần mên rộ bỏ ảnh. Nô mần mên chìa ảnh. Nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì chà rà nà khuyên mẹ nô vinh nhìn tha nô mần mên rộ bỏ ảnh. Nô mần mên chìa ảnh. Nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì chà rà nà khơi mẹ nô xâm phò tha nô mần mên rộ bỏ ảnh, nô mần mên chìa ảnh, nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì chà rà nà khơi vệ tình yêu tha nô mần mên rộ bỏ ảnh, nô mần mên chìa ảnh, nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì chà rà nà khơi tòn hà tha nô mần mên rộ bỏ ảnh, nô mần mên chìa ảnh, nô mần mên chìa khuôn ảnh. Vì rồi cài sơ bàm phì, mà nêl phì khổ tiếng lại, chạc khổ vinh nhiên cạt làng, bố á sài phân nê nâng rụp. Cả chụp chôm nê rộ bọt tiếng bầy, hai tha phá xạ. Vê tình yêu chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình mên tục, mình mên sọc ở đây. Cạt làng bố phá xạ chia bạch chạy, bố cô nô cạt bà sọc khổ vê tình yêu bọt trở. Rô mê rì rì ác ai, tăng lực nông sạch ở đây bình chất. Rìa kia nụ say nây bộ cổ nụ, có đê xâm ngọm nở. Cát bà tục hào vệ tình nìa. Phòl trở, rô mênh kìm cọm chất, lùm bạc, sạc xuồn, cụ trung, trô hô dung, đo nơ sạch đầy vùng vĩnh. Vạ đê kia nụ say nây bộ cổ nụ, có đê xâm ngọm nở. Cát bà á tục hạ mẹ sọc hào vệ tình nìa phòl trở, rô mênh mình đơn chá bà tạm phận. Nâu ca cát lang phong, nâu sạch ở đây vị nê tờ phong, nâu a ni song phong, nâu tô phong, nây vê tình nê nô. Ca rô loa chanh nâu vê tình nê nô, a vê chia nô say nây bô cô nô, có xâm ngâm nở. Mình yêu phí khổ tương lai, bô cô nô ai bật tốt chia mình bạch lạc bong nơi rì kia nô say, khăn ông sốc khó vê tình nê, mình bạch bằng tốt bong nâu vạ đệ kia nô say, khăn ông sốc khó vê tình nê. Mình bạch qua rộng lương, nơ ạ vệ chìa nụ say, khăn ông ạ tục hạ mạ sọc hạ vệ tình nìa. Mình bạch lạ bong, nơ ạ vệ chìa, mình bạch nhàng vệ chìa ao cát làng có đói. Có cung chân nẹ thơ nơ tì bóng phót nây tục, khăn ông bạch chỗ bọt nây bán. Vìa đôi chân nè nụ, mình xóm hạt lời. Mình yêu phí khổ tiếng lại, sao tạ vệ nhiên cát làng, bố á sài trò chìa nâng xâm lĩnh. Khiên vệ nhiên cạt làng, bố á sài trò mốc nâng khẩn. Chiêu hà vệ nhiên cạt làng, bố á sài ẩn đạt nâng rùa. Cái vệ nhiên cạt làng, bố á sài cái nâng phao tập bế. Mẹ nô vệ nhiên cạt làng, bố á sài chất nâng thò mê rõm. Cà chụp chôm nây rộ bọt tiếng bấy, hai tháp phá xạ. Vệ tình yêu chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mân mên tục, mân mên sọc ở đây. Rô mênh cạt làng bố phá xạ chia bạch chạy. Bố cô nô cạt bà sọc có vệ tình nìa bọt trở. Rô mênh rì rì ác ai. Tăng nực nông sạch đầy bình chất. Rìa kia nô say nịt bố cô nô. Có đê xâm ngọm nở. Cạt tục hào vệ tình nìa bọt trở. Rô mênh kìm cọm chất. Lùm bạc sạc xuồn. Cụ trung trô hô dũng. Đo nơ sạch đầy vùng vĩnh. Vạ đê kia nô say nịt bố cô nô. Có đê xâm ngọm nở. Cá là tục hạ mẹ sọc hạ vệ tình nìa bọt trở. Rô mênh mình đơn bác tạm phật. Nơi ca cát làng phóng. Nâu sạch ở đây vị nìa tờ phóng. Nâu a ni song phóng. Nâu tô phóng. Nây vệ tình nìa nô. Nâng ca rô loa chanh nâu vệ tình nìa nô. À vệ chìa nô sai nây bộ cô nô. Có đê xâm ngọm nở. Mình yêu phí khổ tương lai, bố cô nô ai bật tốt chia mình bạch lạc bong nơi rìa kia nô say khăn ông vệ tình nìa. Mình bạch bật tốt bong nơi bạ đê kia nô say khăn ông tốt hạ vệ tình nìa. Mình bạch qua rộng lương nơi ạ vệ chia nô say khăn ông ạ tốt hạ mẹ sốc hạ vệ tình nìa. Mình bạch lạc bong nơi ạ vệ chia, mình bạch nhàng vệ chia ở cát làng có đói. Có cung chia nẹ thơ tị bóng phót nây tốt khăn ông bạch chỗ bọn nị bàn. Vìa đôi chân này nô, mình xóm hạt lời. Vì rồi cài sắp rằm bầy, mình yêu phí khổ tương lai, chạc khổ vinh nhiên cạt làng, bố á sài phân nết nâng rũ. Cà chụp chôm nây rộ bọt tương bầy, hai tha phá xá. Vê tình yêu chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men tục, mình men sọc ở đây.
Romain cắt lang pro phasa chia bạch chai. Bokol no cắt ba sok kavetanir po trâu. Romain mân rì rì, mân kak ai. Mân tang nơ knong sekre pinh chất tì. Rìa kia no sai nay bokol no, comment day song ngom nơ lai. Cắt sok kavetanir po trâu. Romain mân krim krom chất, mân lom ba, mân sắc suol, mân ku trung tro ho yum. Mân đò nơ sekre vung vinh tì. Và để khi nó sai này bộ cổ nó, có mình để xong ngóm nở lại. Càng ảnh tục hạ mẹ sốc khó về tình yêu bộ trời, Romain đang cho bác tạm phật, nơi ca cát lãng phong, nơi sẽ kể đây vị niệm tờ phong, nơi ảnh này xong phong, nơi tố phong, nơi về tình yêu nó, nâng ca rô loa chanh nơi về tình yêu nó. À về chi nó sai này bộ cổ nó, có mình để xong ngóm nở lại. Manil Picot and Lai, Bokol no ain la bong no rikia no sai, Knong so cut with the near, Bonto bong no but the kia no sai, Knong so cut with the near, Gohrom lung no at with kia no sai, Knong at so cut me so cut with the near, La bong no at with kia, Nyang with kia at God lang hai, Nung genet hoodie bumpot nay so, Knong patch up bong nay ban, be it do chine no serve some hat. Manil Piko tương lai, sao ta vinh nhiên cát lăng, pro asrai tra chiết nâng xâm lĩnh. Manil Piko tương lai, khiên vinh nhiên cát lăng, pro asrai tra mô nâng khlấn. Manil Piko tương lai, chiêu ha vinh nhiên cát lăng, pro asrai ân đạt nâng ruột. Manil Piko tương lai, cai vinh nhiên cát lăng, pro asrai cai nâng phao tập bế. Manil Piko tương lai, mẹ nô vinh nhiên cát lăng, pro asrai chất nâng thò mê rắm. Cả chụp chôm này rồi bỏ tiền bấy hai tháp phá xạ. Về tình yêu chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men tục ở đây. Rồi mình cắt lăng pro phá xạ chia bạch chạy. Bộ cổ nô, cả sọc hào về tình yêu quả trời, rồi mình rịch rì, mình cắt ai. Mình tăng nơi khăn ông sạch ở đây bình chất tì. Rìa kia nô sai này bộ cổ nô, có mình đi xong ngắm nơi lại. Cảm tục hợp về tình yêu bộ trời, rồi mình kìm cọm chất, mình lộn bạc, mình sắc xuân, mình cụ trung trô hồ dũng. Mình đo nơi sạch ở đây vùng vinh tế, và để khi nó sai này bộ cổ nó, có mình để xong ngắm nơi lại. Cảm tục hợp mẹ sốc hợp về tình yêu bộ trời, tăng đơn cho bác tạm phật, nơi ca cát lăng phong, nơi sạch ở đây vị niệm tờ phong, nơi an đi xong phong, nơi tô phong. Này về tình yêu nó, nâng ca rô loa chanh nâng về tình yêu nó. À về chiên nó sai này bộ cổ nó, có mình đi xong ngắm nơi lại. Mình yêu phí khổ tăng lại, bộ cổ nó ai lạc bóng nơi rìa kia nó sai, không sốc khó về tình yêu, bọn tố bóng nơi bạc đề kia nó sai, không sốc khó về tình yêu. Qua rộng lương nơi à về chiên nó sai, không ạ tốc khả mẹ sốc khó về tình yêu. Lẹ bóng nơi ạ vị chìa, nhang vị chìa ở cát lang hỏi. Nâng chìa nẹ thua tì bóng phót này tục, không phát chỗ bóng này bán. Vìa đôi chân nụ tớp xâm hạt. Vì rồi cao sập rạm buồn. Mà nêl phí khổ tăng lại, ạ rây dạ xa vạ đà miên sạch ở đây chết đấng. Cao dôl khơi chàng ní, có nơi này không phát phóng. Nơi này không rụp phóng, nơi này không chạc khổ vinh nhiên phóng. Nơi này không chạc khổ xâm phò phóng, nơi này không về tình nia phóng, nơi này không tòn hạ phóng, nơi này không trò chịa phóng, nơi này không xâm lệnh phóng, nơi này không trò mọ phóng, nơi này không khlân phóng, nơi này không ẩn đạt phóng, nơi này không rù phóng, nơi này không cài phóng, nơi này không phao tập bẹ phóng, nơi này không chết phóng, nơi này không thoa mê rộng phóng, nơi này không mẹ nô vinh nhiên phóng, nơi này không mẹ nô xâm phò phóng, nơi này không về tình nia phóng, nơi này không tôn hạ phóng. Cả ba nơi này hỏi, có pra chạ đồng rê, chết có phốt sở là, chạ á sở vã. Pro ca pra chạ đồng rê, ca chết phốt sở là hỏi, nhiên có cát lăng thả. Chết phốt sở là hỏi, ạ rê dạ xa vạ nô, rô mê đăng cho bà tha chết ở hỏi. Mẹ gặp bố mẹ chạ rê dạ át mà anh, bàn bà bật cực còn hỏi. Sao lạ giả kết át mà anh, bàn thuê rụi hỏi.
Cách đó tê bộ bật tơ đọc bây xa lạ xa cách ní tiết mân miền lại. Lúc bà miền bà phía xong đánh bà sốt ní chọc hải, thì khó tăng nô có miền sạch ở đây trách ở rịch rìa nâng phía sất ní bà miền bà phía. Có các đài bà miền bà phía xong đánh về giọt cột ní chọc hải. Chết rõ bò phí khó tăng lại bà màn học sập rụp, có rùi xa lạ chạ á xa vạ tăng lại. Bộ mân bà căn mòm tiết lại. Chọc cho chạc cả sốt tí bà mùi. Xôm ơn chương ạ nụ mô tiện nì. Sạ la dạ tàn ạ vị phèng kẻ sốt tí bàm pì. Bây rồi, khi nhóm bàn đạp mộc dàng nì, sạ mai mùi bà miên bà phía. Trong cung được nông vọt chết tập bồn, ở rộ bó ạ nà thập bần đề cả sẽ thấy chết krong xa vật thầy. Bà miên bà phía bàn tra hào phì khổ tàng lai, khổ nông tít nô thả, mà nêl phì khổ tàng lai. Phí khó tăng lúc tổ tuôn bà bốt thả đề ca, bà miên bà phía thả, bà cả rà nà, bà ổng. Tớ bà miên bà phía trông trát đôi chân này thả, mà nêu phí khó tăng lại, tạ tha cốt nâng xâm đài, nơi thoa mà bò rời dài, chìa cường bông phư, nơi á dạ tà nạ thông thông bà mũi. Đó nẹ tăng lại. Chô nẹ tăng lại sẽ đạp biệt nụ, chô thua tục khổ nông chất ai bà phê chó, tạ tha cốt nâng xâm đài. Thì khó tăng lúc tổ tuôn bà bốt thả đề ca, bà miên bà phía thả, bà cả rà nà, bà ổng. Bây rồi mùi, bà miên bà phía trông trát đôi chân này thả, mà nêu phí khó tăng lại. Bộ côn cao mần đăng, mần khơi nơi chạc khổ tam phân. Mần đăng, mần khơi nơi rụp tam phân. Mần đăng, mần khơi nơi chạc khổ vệ nhiên tam phân. Mình đăng, mình khơi nơi chạc khổ xong phòa tam phật tế, về tình niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men chia tục, mình men chia sọc ở đây, tăng cát đang pro chạc khổ xong phòa chia bạch cháy. Có mình đăng, mình khơi tam phật, nơi về tình niên nụ phóng. Rồ men trách ơ khăn nông chạc khổ, trách ơ khăn nông rụp, trách ơ khăn nông chạc khổ vệ nhiên, trách ơ khăn nông xong phòa. Vệ tình niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men chia tục, mình men chia sọc ở đây, tăng ca tăng, pro chạc khổ xong phó chia bạch chạy. Có trách ơ khăn nông vệ tình niên nụ phong. Các bộ cơ nụ miễn chất trách ơ trốt trốt vùng vây ngôn ngục, chia nẹ phí cha rà nà khơi nơi sạch ở đây trách ơ hỏi. Ủa ba tiên là khăn tiền phạm có đo nơi sạch ở đây trong ràng tỏ tử. Ai tân hà đã tạ tay nơi phục thamay prokop đòi đồng rễ. Đòi ôm nay nơi sẽ kể đây trái trò áo, miên kể rìa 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 khăn ông áram nụ nụ. Chia prokra đấy, bộ cơ nụ tân hà nụ, rộ bọc bộ cơ nụ, rô mên châm ràn làng. Bộ cơ nụ rô mên miên sẽ kể đây cổ vòl cổ vài, pro prất tư khăn ông cài, châm ràn làng phóng, miên sẽ kể đây cổ vòl cổ vài, pro prất tư khăn ông chất châm ràn làng phóng. Miền sẽ kể đây cậu cổ hài, bộ bật tư khăn ông cài, chom ràn làng phóng. Miền sẽ kể đây cậu cổ hài, bộ bật tư khăn ông chất, chom ràn làng phóng. Miền sẽ kể đây ơn tế ơn tên, bộ bật tư khăn ông cài, chom ràn làng phóng. Miền sẽ kể đây ơn tế ơn tên, bộ bật tư khăn ông chất, co chom ràn làng phóng. Bộ cơ nụ rô mênh rong tục, bộ bật tư khăn ông cài phóng, rong tục, bộ bật tư khăn ông chất phóng. Bây rồi phì, mà nêu phì khổ tăng lại, bộ côn cao mình đăng, mình khơi, nâu trò chịa tam phấn. Mà nêu phì khổ tăng lại, bộ côn cao mình đăng, mình khơi, nâu trò mô tam phấn. Mà nêu phì khổ tăng lại, bộ côn cao mình đăng, mình khơi, nâu ấn đát tam phấn. Mà nêu phì khổ tăng lại, bộ côn cao mình đăng, mình khơi, nâu cai tam phấn. Mà nêu phí khổ tăng lại, bộ côn cao mình đăng, mình khơi nơi chất tam phấn. Mình đăng, mình khơi nơi thoa mẹ rõm tam phấn. Mình đăng, mình khơi nơi mẹ nô vệ nhiên tam phấn. Mình đăng, mình khơi nơi mẹ nô xâm phoa tam phấn. Vệ tình niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men tục, mình men sọc ở đây. Tăng cát lang pru mẹ nô xâm phoa chia bạch chạy, có mình đăng, mình khơi tam phấn. Nơi về tình niên nụ phóng, tăng trách ơ khăn nông chất, trách ơ khăn nông thoa mẹ rõm, trách ơ khăn nông mẹ nô vệ nhiên, trách ơ khăn nông mẹ nô xâm phóa. Về tình niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình men tục, mình men sọc ở đây.
tàn cát lang pro mẹ nô sầm phò chia bạch chạy có trẻ o khnông vết tình yêu nô phong cát bộ cô nô miên chất trẻ o chrô chrô vùng vây ngôn ngôn chia nẹ bì chà là nà khơi nơ sạch cà đây trẻ o hỏi ô bà tiên là khăn tiền phàm có đo nơ sạch cà đây châm ràn tỏ tờ ai tòn hà đá xạ tàn phục thamầy bro cọp đòi đầm rê đòi ôm nạch nê sạch cà đây trẻ trò á miền ca rì rì khnông a rôm nô nô chìa bọc rật đầy rô bọc bọc cô nô tôn hà nô rô bọc bọc cô nô rô mênh châm ràn là bọc cô nô rô mênh miền sạch đầy cổ bọc cổ vải bọc bật tơ khnông cài châm ràn ràng phóng miền sạch đầy cổ bọc cổ vải bọc bật tơ khnông chất châm ràn ràng phóng miền sạch đầy cổ cổ hài bọc bật tơ khnông cài châm ràn ràng phóng miền sài cát đây cát đau cỏ hại, propriter khnông chết chấm ran lang phong, miền sài cát đây ăn te ăn teng, propriter khnông cai chấm ran lang phong, miền sài cát đây ăn te ăn teng, propriter khnông chết chấm ran lang phong, bọc cô nô romai rong tuk, propriter khnông cai phong, rong tuk propriter khnông chết phong, bay rồi bay, manel phi khọ tương lai, bọc cô cát đăng khơi nơi chạm khọ tam phận. Cát đăng khơi nơi rụp tam phấn, cát đăng khơi nơi chạc khổ vinh nhiên tam phấn, cát đăng khơi nơi chạc khổ xâm phô tam phấn. Vê tình yên à chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mênh mênh tục, mênh mênh sọc ở đây, tên cát lăng. Pro chạc khổ xâm phô chia bạch cháy cọ đấng, khơi nơi vê tình yên nô tam phật phong, tay mân trách o khnông chạc khổ, mân trách o khnông rụp. Mình trẻ o khnông chạc khổ vinh nhiên, mình trẻ o khnông chạc khổ xâm phò tế. Vê tình yên à chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mình mên tục, mình mên sọc ở đây. Tàn cát lăng pro chạc khổ xâm phò chia bạch cháy, có mình trẻ o khnông vê tình yên nụ phòng. Cát bộ cô nô miên chất trẻ o, mình trôl trôp, mình vùng vê ngôn ngụm. Chia nẹ phi cha ra nà khơi nơ tô hỏi, ô ba tiên là khăn tiền phàm, có đo nơ sạch ở đây, mình chấm rán tỏ tờ. Ai tòn hà đá xạ tàn phục thamầy, bro cọp đòi đầm rê, đòi ôm nạch nê sạch ở đây trê trò á, miên sạch ở đây trê trò rì rì khnông á rõm nô nô chia bọc rõ đầy. Rô bọc bọc cô nô, tòn hà nô bọc cô nô ai, lẹ bong chênh bàn. Sạch cái đây cổ vọt cổ vài, propriter khnông cài, bộ cô nô rô mê lạ bong bàn phóng. Sạch cái đây cổ vọt cổ vài, propriter khnông chật, có rô mê lạ bong bàn phóng. Sạch cái đây cổ đau cổ hài, propriter khnông cài, có rô mê lạ bong bàn phóng. Sạch cái đây cổ đau cổ hài, propriter khnông chật, có rô mê lạ bong bàn phóng. Sạch cái đây ăn tè ăn tên, propriter khnông cài, có rô mê lạ bong bàn phóng. Sạch cái đây ấn tè ấn tên, propriter khnông chất, có rô mê lạ bong bàn phóng. Bộc cô nô, tài nhờ rôn nơ sạch cái đây sọc, propriter khnông cài, nâng sạch cái đây sọc, propriter khnông chất. Sạch cái đây dô khơi na rô bọc bộc cô miên tập hiệp đôi chân nô. Sạch cái đây dô khơi nô rô bọc bộc cô nô, chmô tha sạch cái đây dô khơi trâu. Sạch cái đây trẻ ri na rô bọc bộc cô miên tập hiệp đôi chân nô. Sạch cái đây trẻ rì nô rô bọc bộ cô nô chmô tha sạch cái đây trẻ rì trâu. Sạch cái đây chia diêm na rô bọc bộ cô miên tập hiệp đôi chân nô. Sạch cái đây chia diêm nô rô bọc bộ cô nô chmô tha chia diêm trâu. Ca rô lực na rô bọc bộ cô miên tập hiệp đôi chân nô. Ca rô lực nô rô bọc bộ cô nô chmô tha ca rô lực trâu. Ca tăng chất nâng na rô bọc bộ cô miên tập hiệp đôi chân nô. Cá tăng chất nâng nô rô bọc bọc cô nô, chmô tha cá tăng chất nâng trời. Bọc cô nô ai chmô tha miên ca dạc cảm, vẽ chay cam, nâng ai chi vẹt đọc bò đi xuất lọ. Còn ông ca môn phận, à thang khi cơ mẹ đọc bà xa ni rô bọc bọc cô nô, rô mên đọc nơ ca pinh bò đi bố, đòi phía vần ni giang ni ai. Bây rồi buồn, ca bọc cô nô chom ra nơ à thang khi cơ mẹ đọc bà xa ni giang ni hỏi. Sát tập bà thàn buôn cả đây, tạch đo nơ ca bò rì bô đòi phía vần nía. Sát mạp bà thiên buôn cả đây, tạch đo nơ ca bò rì bô đòi phía vần nía. Ất thị bát buôn cả đây, có đo nơ ca bò rì bô đòi phía vần nía. Ân trí pram cả đây, có đo nơ ca bò rì bô đòi phía vần nía. Vẹ lẹ pram cả đây, có đo nơ ca bò rì bô đòi phía vần nía.
Bồ chàng kẹo bàm bì có đo nơi ca bò rì bộ đòi phía và nía. Thoa bì chàng ni cứ xa mặt thạ mùi vì phát xa nà mùi. Chia thoa tẹt tông cu nâng khỉa. Tên bò bật tư đòi bò cổ nộ. Thoa tàng lai nà đài quạp bây cầm nọt đơn đòi bà nhà đòi ọt đóm. Bò cổ nộ có cầm nọt đơn nơi thoa tàng nộ đòi bà nhà đòi ọt đóm. Thoa tàng lai nà đài quạp bây lẹp bong đòi bà nhà đòi ọt đóm. Có lẹp bóng nơi thua tiền lũ đòi bạch nhá đòi ọt đòm. Thua tiền lai na đai quả bây chùm ràn đòi bạch nhá đòi ọt đòm. Có chùm ràn nơi thua tiền lũ đòi bạch nhá đòi ọt đòm. Thua tiền lai na đai quả bây thua ai chạy cho bác đòi bạch nhá đòi ọt đòm. Có thua ai chạy cho bác nơi thua tiền lũ đòi bạch nhá đòi ọt đòm. Mà nêu phí khổ tiền lại, cho thua tiền lại đài quả bây cầm nọt, đơn đòi bạch nhà đòi ọt đòm ta đuổi mà đấy. Trâu chlòi tha bàn đòl ụ bà tiên nạc hẳn, cùng nô chì cường bà càn mòm. Tiền pram, cư rù bù bà tiên nạc hẳn mùi, vê tà nù bà tiên nạc hẳn mùi, sanh nhu bà tiên nạc hẳn mùi, song kha rù bà tiên nạc hẳn mùi, vinh nhiên nù bà tiên nạc hẳn mùi. Ni anh chỉ thua quả bây cầm nọt đơn đòi bạch nhá đòi ớt đòm. Mà nêu phí khổ tàng lại, cho thua tàng lại đòi quả bây lẹp bóng đòi bạch nhá đòi ớt đòm ta đuổi mà đấy. À vì chia nâng phía vẹn toàn hà ni anh chỉ thua trâu lẹp bóng đòi bạch nhá đòi ớt đòm. Mà nêu phí khổ tàng lại, cho thua tàng lại đòi quả bây chôm ra đòi bạch nhá đòi ớt đòm ta đuổi mà đấy. Sạ mẹ thạ nâng vi phát xa nà ni anh chỉ thua trời chùm ràn đòi bạch nhà đòi ọt đòm. Mà nêu phí khổ tàng lại, cho thua tàng lại đài quả bây thua ọ chạy cho bác đòi bạch nhà đòi ọt đòm, ta đuổi mẹ đấy. Với chia nâng vi mốt ni anh chỉ thua trời thua ọ chạy cho bác đòi bạch nhà đòi ọt đòm. Bây rồi pram, mà nêu phí khổ tàng lại, bộ cơ cao đơn khơi nơi trời chạy tạm bệt. Mà nêu phí khổ tàng lại, bộ cơ cao đơn khơi nơi trò mô tạm bệnh. Mà nêu phí khổ tàng lại, bộ cơ cao đơn khơi nơi ổn đạt tạm bệnh. Mà nêu phí khổ tàng lại, bộ cơ cao đơn khơi nơi cài tạm bệnh. Mà nêu phí khổ tàng lại, bộ cơ cao đơn khơi nơi chết tạm bệnh. Cao đơn khơi nơi thoa mê rõm tạm bệnh. Cao đơn khơi nơi mẹ nô vinh nhiên tạm bệnh. Cao đơn khơi nơi mẹ nô xâm phô tạm bệnh. Vê tên niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mân men chia tục, mân men chia sọc ở đây. Rô men cát lao pru mẹ nô xâm phô chia bạch cháy cỏ đấng. Khơi nơ vê tên niên nô tam bật phong, tai mân trích ô khăn ông chất, mân trích ô khăn ông phò mẹ rõm. Mân trích ô khăn ông mẹ nô vinh nhiên, mân trích ô khăn ông mẹ nô xâm phô tế. Vê tên niên na chia sọc ở đây, chia tục ở đây, mân men tục ở đây, tăng cát lang pru mẹ nô xâm phô chia bạch cháy. Có mân trích ô khăn ông vê tên niên nô phong. Cát bộ cô nô mân trích ô, mân chrôl, mân vùng vê ngục ngôl, chia nẹ phí chà rà nà khơi tô rưỡi rưỡi. Ô pa tiên nạc hành tiền phạm, có đo nơ sạch ở đây mân chom ran tò tờ. Ai tôn hạ đài tạ tăng phục thamay, bộ cọp đòi đồng rệt, đòi âm nạch nây sạch đầy trịch trò áo, miên sạch đầy rị rịa khăn ông ả rộm nụ nụ chìa bộ cọ đấy. Rộ bọc bộ cô nụ, tôn nạ hạ nụ có bộ cô nụ ánh lẹ bọng bàn. Sạch đầy cổ vọt cổ vai, bộ bật tư khăn ông cài có bộ cô nụ lẹ bọng bàn. Sạch đầy cổ vọt cổ vai, bộ bật tư khăn ông chết có lẹ bọng bàn. Sạch đầy cổ đau cổ hai, bộ bật tư khăn ông cài có lẹ bọng bàn. Sạch đầy cổ đau cổ hai, bộ bật tư khăn ông chết có lẹ bọng bàn. Sạch đầy ổn tẹ ổn tên, bộ bật tư khăn ông cài có lẹ bọng bàn. Sạch đầy ổn tẹ ổn tên, bộ bật tư khăn ông chết có lẹ bọng bàn. Bộ cô nô tăng tổ tùa rơi sạch đầy sốc, bộ bật tư khăn ông cài, nâng sạch đầy sốc, bộ bật tư khăn ông chật. Sạch đầy dô khơi thả, rô bọc bộ cô miên dập hiệp đôi chân nô, sạch đầy dô khơi nô, rô bọc bộ cô nô. Chmô tha sạch đầy dô khơi trừ, sạch đầy trẻ rì na, rô bọc bộ cô miên dập hiệp đôi chân nô. Sạch đầy trẻ rì nô, rô bọc bộ cô nô, chmô tha sạch đầy trẻ rì trừ. Sạch cái đây phía chiếm na rồi bỏ bộ cơ miên sập hiệp đôi chân nó. Sạch cái đây phía chiếm nô rồi bỏ bộ cơ nô. Chúng mô tha sạch cái đây phía chiếm trừ.
ការរលឹកណារបស់បុគ្គលមានសភាពដូចណោះការរលឹកនោះរបស់បុគ្គលនោះឈ្មោះថាការរលឹកត្រូវការតាំងចិត្តនឹងណារបស់បុគ្គលមានសភាពដូចណោះការតាំងចិត្តនឹងនោះរបស់បុគ្គលនោះឈ្មោះថាការតាំងចិត្តនឹងត្រូវបុគ្គលនោះឯងឈ្មោះថាមានកាយកម្មវចីកម្មនិងអាជីវៈបរិសុទ្ធល្អក្នុងកាលមុនពិត អត្ថង្គិកមៈដល់ប្រសានីរបស់បុគ្គលនោះរមែងដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនាយ៉ាងនេះ316កាលបុគ្គលនោះចម្រើនអត្ថង្គិកមៈដល់ប្រសាយ៉ាងនេះហើយសតបដ្ឋាន៤ក្តីតែងដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនាសមាបត្តិ៤ក្តីក៏ដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនាឥទ្ធិបាទ៤ក្តីក៏ដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនា ឥន្ទ្រី៥ក្តីក៏ដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនាពលៈ៧ក្តីក៏ដល់នៅការបរិបូរដោយភាវនាបុគ្គលនោះតែមានធម៌២យ៉ាងនេះគឺសមថៈ១វិបស្សនា១ប្រព្រឹត្តតេតងគូនឹងគ្នាធម៌ទាំងឡាយណាដែលគាត់៣កំណត់ដឹងដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តម បុគ្គលនោះក៏កំណត់ដឹងនូវធម៌ទាំងនោះដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមធម៌ទាំងឡាយណាដែលគាត់៣លះបង់ដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមក៏លះបង់នូវធម៌ទាំងនោះដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមធម៌ទាំងឡាយណាដែលគាត់៣ចម្រើនដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមក៏ចម្រើននូវធម៌នោះដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមធម៌ទាំងឡាយណាដែលគាត់៣ធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់ដោយប្រាជ្ញាដ៏ឧត្តមក៏ធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់នូវធម៌ទាំងនោះដោយប្រាជ្ញ
bạch nhá đo ọt đóm ta đôi mở đây. Có bây chlai tha bạn đo ổ bà tiên là khăn tiền phạm. Cứ rô bô bà tiên là khăn muối. Vê tà nô bà tiên là khăn muối. Sa nhu bà tiên là khăn muối. Song kha rô bà tiên là khăn muối. Vê nhiên nô bà tiên là khăn muối. Ní ai. Chia thua đài có bây cầm nọt đơn đôi bạch nhá đo ọt đóm. Mà nếu phí khổ tương lai, chốt thua tương lai đã có bây lạc bóng đòi bạch nhà đòi ổn đóm ta đuổi mở đấy. À vì chia nâng phèo vẹn toàn là hà này anh chỉ thua đã có bây lạc bóng đòi bạch nhà đòi ổn đóm. Mà nếu phí khổ tương lai, chốt thua tương lai đã có bây chùm ràng đòi bạch nhà đòi ổn đóm ta đuổi mở đấy. Sạ mặt thạ nâng vi phát sản này anh chỉ thua đã có bây chùm ràng đòi bạch nhà đòi ổn đóm. Mà nếu phí khổ tương lai, cho thua tương lai đã có bây thua ở trẻ trẻ bác đòi bạch nhà đòi ổn đóm ta đuổi mở đấy. Với chia nâng vị một này anh chỉ thua đã có bây thua ở trẻ trẻ bác đòi bạch nhà đòi ổn đóm. Lô bà miên bà phía trông trạc bà sốt này chọc hỏi, phí khổ tương lô chỉ nẹ miên tích đầy trình ổ. Rị rì, nâng phía sát ở rộ bọc bà miên bà phía. Chọc xã la dạ tần nạ vị phèn kẻ sốt tì bàm phì. Nô cô vân tê dạ sốt tì bàm bầy. Bầy rôi bàm phì. Khi nhóm bàn sát đạp mộc dạng ní. Sạ mai mùi bà miên bà phía. Trung trạch tờ can chà rực nông tàn cò xol. Prom đòi phì khổ xong chàn rú. Có bàn sát đạch chô tờ đòl. Priêm nạ kriêm. Chmô nô cô vân tê rộ bọc bụ nẹ cò xol. Bộ phim nâng cả hạp ở đây nẹ sọc nô cô vân tẹ bàn lưu đom nâng thả, bà xa mà nạ cột đom chia sạc chạy bớt, chánh chạy sạc chạy trọc cô tớ trung bà phân nụ. Ây lâu ni trung bút thẻ đom ná tớ can chà rực nông đàn cò xol, bồm đòi phì khổ xong chàn rụp. Có bàn sạch đạch mọc đol sọc nô cô vân tẹ hỏi, kể tớ sạp đô bì ruộng rộ bọc bà ong đòi châm ràn nụ. Có lưu chọc chai sổ sai giang lý thả, bà miên bà phía ông nô. Trông ngay chạy sẽ kể đây sai mong cực giang. Bà ông trông đăng nơi nhờ dạ thuật tàng buông đòi bà phê chăm buông bà ông. Bà ông bò rì bộ đòi về chiên nâng chạy ra nạ. Bà ông miên đâm nà lọ. Bà ông chrip cho bác nơi trai lục. Bà ông bò xa đòi xây la tì cún. Bà ông chân nẹ tu miên nơi bò rõ, đòi cua tu miên bán. Bà ông chia sát sát đá chá, nây tê vật đá nâng mân nốt tiếng lái. Bà ông bàn trạc đơn nơi chạy tố ra rơi chạy sánh. Bà ông lên một căn phục thầm mây tiến.
ព្រះអង្គទ្រង់ធ្វើអច្ចបាសដោយប្រាជ្ញាដ៏ប្រសើររបស់ព្រះអង្គនៅលោកនេះព្រមទាំងទេវលោកមារលោកព្រហ្មលោកនៅពពួកសត្វព្រមទាំងសមណព្រាហ្មណ៍ទាំងមនុស្សជាសមត្ថិទេពនិងមនុស្សដ៏សេសហើយអាចប្រកាសបានទ្រង់សម្ដែងធម៌មានលំអបត់ដើមមានលំអបត់កណ្ដាលមានលំអបត់ចុង ព្រះអង្គប្រកាសព្រហ្មចរិយធម៌ព្រមទាំងអត្តនិងបុជញ្ជនៈរបស់រិទ្ធិសិទ្ធិបរិបូរទាំងអស់ក៏ដំណើរដែលបានជួបនឹងព្រះអរហន្តទាំងឡាយមានសភាពយ៉ាងនេះជាការប្រពៃពេកគ្រានោះឯងពួកព្រាហ្មណ៍និងកហបតីអ្នកស្រុកនគរវន្ទៈក៏នាំគ្នាចូលទៅគាល់ព្រះមានព្រះភិយលោកចូលទៅដល់ហើយពួកខ្លះថ្វាយបង្គំព្រះមានព្រះភិយហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរ ពួកខ្លះប្រណមអញ្ជលីឈ្មោះទៅរកព្រះមានព្រះភិយហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរពួកខ្លះប្រកាសនាមនឹងកូតក្នុងសំណាក់ព្រះមានព្រះភិយហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរពួកខ្លះអង្គុយនៅស្ងៀមក្នុងទីដ៏សមគួរ303លោកពួកព្រាហ្មណ៍និងកហបតីអ្នកស្រុកនគរវន្ទៈអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយទើបព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់សួរដូច្នេះថា មនាលកហបតីទាំងឡាយបើបរិពាជួចជាអន្តរេរថីមានលទ្ធិផ្សេងសួរអ្នកទាំងឡាយយ៉ាងនេះថាមនាលកហបតីទាំងឡាយពួកសាមណព្រាហ្មណ៍បែបណាដែលគេមិនសួរគួរធ្វើសក្ការៈមិនគួរគោរពមិនគួររាប់អានមិនគួរបូជាមនាលកហបតីទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយកាលបើបរិពាជួចជាអន្តរេរថីទាំងនោះសួរយ៉ាងនេះហើយក៏បីដោះស្រាយយ៉ាងនេះថា ពួកសាមណព្រាហ្មណ៍មិនទាន់ប្រះចរិយាមិនទាន់ប្រះចទោសៈមិនទាន់ប្រះចមោហៈក្នុងរូបដែលគប្បីដឹងបានដោយភ្នែកជាអ្នកមានចិត្តមិនស្ងប់រងាប់ខាងក្នុងសន្តានប្រព្រឹត្តត្រូវខ្លះខុសខ្លះដោយកាយវាចាចិត្តពួកសាមណព្រាហ្មណ៍បែបនេះឯងគេមិនគួរធ្វើសក្ការៈមិនគួរគោរពមិនគួររាប់អានមិនគួរបូជាឡើយដំណើរនោះតើព្រោះហេតុអ្វី ព្រោះថាសូម្បីពួកយើងក៏មិនទាន់ប្រះចរិយាមិនទាន់ប្រះចទោសៈមិនទាន់ប្រះចមោហៈក្នុងរូបដែលគប្បីដឹងបានដោយភ្នែកជាអ្នកមានចិត្តមិនស្ងប់រងាប់ខាងក្នុងសន្តាននៅប្រព្រឹត្តត្រូវខ្លះខុសខ្លះដោយកាយវាចាចិត្តដែរនេះឯងជាសេចក្តីប្រព្រឹត្តត្រឹមត្រូវរបស់យើងទាំងនោះដែលមិនឃើញនៅធម៌ខ្ពស់ខ្ពស់ព្រោះហេតុនោះពួកសាមណព្រាហ្មណ៍ដ៏ចម្រើនទាំងនោះ គេមិនគួរធ្វើសក្ការៈមិនគួរគោរពមិនគួររាប់អានមិនគួរបូជាឡើយពួកសាមណព្រាហ្មណ៍មិនទាន់ប្រះចរិយាមិនទាន់ប្រះចទោសៈមិនទាន់ប្រះចមោហៈក្នុងសំឡេងដែលគប្បីដឹងបានដោយត្រចៀកក្នុងក្លិនដែលគប្បីដឹងបានដោយច្រមុះក្នុងអោជារសដែលគប្បីដឹងបានដោយអណ្តាតក្នុងផោតថាពៈដែលគប្បីដឹងបានដោយកាយ មិនទាន់ប្រះចរិយាមិនទាន់ប្រះចទោសៈមិនទាន់ប្រះចមោហៈក្នុងធម្មរម្យដែលគប្បីដឹងបានដោយចិត្តជាអ្នកមានចិត្តមិនស្ងប់រងាប់ខាងក្នុងសន្តានប្រព្រឹត្តត្រូវខ្លះខុសខ្លះដោយកាយវាចាចិត្តពួកសាមណព្រាហ្មណ៍បែបនេះឯងគេមិនគួរធ្វើសក្ការៈមិនគួរគោរពមិនគួររាប់អានមិនគួរបូជាឡើយដំណើរនោះតើព្រោះហេតុអ្វី ព្រោះថាសូម្បីពួកយើងក៏មិនទាន់ប្រះចរិយាមិនទាន់ប្រះចទោសៈមិនទាន់ប្រះចមោហៈក្នុងធម្មរម្យដែលគប្បីដឹងបានដោយចិត្តជាអ្នកមានចិត្តមិនស្ងប់រងាប់ខាងក្នុងសន្តាននៅប្រព្រឹត្តត្រូវខ្លះខុសខ្លះដោយកាយវាចាចិត្តដែរនេះឯងជាសេចក្តីប្រព្រឹត្តត្រឹមត្រូវរបស់យើងទាំងនោះដែលមិនឃើញនៅធម៌ខ្ពង់ខ្ពស់ ព្រោះហេតុនោះសាមណព្រាហ្មណ៍ដ៏ចម្រើនទាំងនោះគេមិនគួរធ្វើសក្ការៈមិនគួរគោរពមិនគួររាប់អានមិនគួរបូជាឡើយមនាលកហបតីទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយកាលបើបរិពាជួចជាអន្តរេរថីទាងនោះសួរយ៉ាងនេះក៏បីដោះស្រាយយ៉ាងនេះឯង303មនាលកហបតីទាំងឡាយមួយទៀតបើបរិពាជួចជាអន្តរេរថីសួរអ្នកទាំងឡាយយ៉ាងនេះថា មនាលកហបតីទាំងឡាយចុះពួកសាមណព្រាហ្មណ៍បែបណាដែលគេគួរធ្វើសក្ការៈគួរគោរពគួររាប់អានគួរបូជា
Manil Kahapaday tang lai, net tang lai kal ba parapi chua chia on đại đại thay tang lo. Sua yang ni, quap bay đọc rai yang li thang. Pua samana priyamna, pracha rikia, pracha tosa, pracha moha, khnong rup đal quap bay đăng ban đòi phnek. Chia nẹ miên chất ngọp rung ngọp, khang khnong sân đàn, proprit trâm trơ đòi kai vi cha chất. Pua samana priyam bap ni ai, tớp kê kuot phơ sakara. Cô cổ rộm, cô rộp án, cô bồ chía, đồng nà nô ta pro hạt ở vấy, pro tha xong bây bụi chương mân toàn pracha rì kia, mân toàn pracha tô xa, mân toàn pracha mô hạ, con ông rụp đã quạp bây đấng bán đòi phânê. Mên chất mân toàn ngọp rộng ngọp kháng con ông sẵn đàn tế, nâu pro prit trơ khlác khó khlác đòi cai vi cha chất, ní anh chia sẻ cái đây pro prit trầm trơ ở rộ bó chương tiàng nụ. Đại khơi nơ thuộc phong phùa, bố hẹt nụ, bố xa mạ nạ priêm đo châm ràn tiền nụ. Tớp kê cua thơ xa cà rã, cua cổ rộp, cua rộp án, cua bồ chìa. Bố xa mạ nạ priêm nà pracha rì kia, pracha tô xa, pracha mô hạ, khăn ông xâm lên đại quạp bây đăng bát đòi trở chìa. Khăn ông khăn đại quạp bây đăng bát đòi trở mô. Khăn ông áo chìa ruột đại quạp bây đăng bát đòi ẩn tán. Khân ông phao tập bếp đai quạp bây đăng bàn đòi cái. Pracha rìa kia, pracha tô xa, pracha mô hạ khân ông phò mê rõm. Đai quạp bây đăng bàn đòi chất, chân nẹ miên chất ngọp rộng ngọp kháng khân ông sơn tán. Pro prit trâm trơ đòi cái vi cha chất, bộ xa mạ nạ priêm pep ni, tớp kê cua thơ sạc ra, cua cổ rộng, cua rộp án, cua bồ chìa. Đồng nà nô ta pru hạt ở vấy, pru tha xong bây bụi dương mân toàn pracha rì kia, mân toàn pracha tô xa, mân toàn pracha mô hạ, khôn ông phò mê rõm, đài quạp bây đăng bàn đòi chết. Chia nẹ miên chết mân toàn ngọp, rôm ngọp kháng khôn ông sẵn đàn, nâu pro prit trơ khlác khó khlác, đòi cai vi cha chết. Ní ai chia sẻ cái đây pro prit trâm trơ, rô bó dương tiền nô, đài khơi nơ thuộc phung phùa. Pro hạt nô, bàn chìa bụi xa mạ nạ priêm đo châm rán tiền nô. Kê cua thơ sạc cà rã, cua cổ rộm, cua rộp án, cua bồ chìa. Manil kà hạp ở đây tiền lại, nẹ tiền lại kà bà bà rì phì chua chìa ơn đề rật thay tiền nô. Xua chàng đi, quạp bây đọc rai chàng ni ảnh. Bây rồi đọc, Manil kà hạp ở đây tiền lại, bà bà rì phì chua chìa ơn đề rật thay tiền nô xua chàng đi thả. Manil nẹ miên ai chụ tiền lại, cho lục miên ai chụ tiền lại, miên hạt đổi mặt đấy. Miên prạch nha chụ bọt đổi mặt đấy, đài nôm ai nẹ tiền lại, nị dây chăng đi thả. Nẹ miên ai chụ tiền nô pracha rì kia, rư công phong prati bát đồng bây bần tố bong nơ rì kia. Pracha tô xa, rư công phong prati bát đồng bây bần tố bong nơ tô xa. Pracha mô hạ. Rư công phong prati bát đồng bây bần tố bong nơ mô hạ đòi bớt, Manil kà hạp ở đây tiền lại, nẹ tiền lại kà bà bà rì phì chua chìa ơn đề rật thay tiền nô, xua giang ni, quạp bây đọc rai giang ni thà bớt đôi chân nô mèn. Pro lộp miên ai chụ tiền nô, tàn cụp rộp xe nà xa nạ đọc ngạt, cư prì tôi nâng prì thống, xa bật rụp quạp bây bàn đăng đòi phânê, đàl kê khơi nhồi nhồi. Hai cua trịt ở bán, mình miên khổng prịt nục lại. Xâm lên quạp bây đăng bát đòi trở chìa, đại kê lưu nhồi nhồi hai, cua trịt ở bán, mình miên khổng prịt nục lại. Lần quạp bây đăng bát đòi trở mô, đại kê hết nhồi nhồi hai, cua trịt ở bán, mình miên khổng prịt nục lại. Rua quạp bây đăng bát đòi ẩn đạt, đại kê tự tu rua nhồi nhồi hai, cua trịt ở bán, mình miên khổng prịt nục lại. Phao tập bếp quạp bây đăng bán đòi cái, đại kê phát phoan nhồi nhồi hai, cua trịt ở bán, mân miên khăn ông prị nục lại. Mân yêu áo vô sao tiền lại, dương tiền lại miên hạt ni ai, miên prạch nha chụp bọn ni ai hỏi. Đại nôm ai phụ dương ni chê chăng ni, chông phu nẹ miên ai chụ tiền lại. Lột miên ai chụ tiền nục prạch trả rì kia, rư công phong prati bát đâm bây bần tố bong rì kia. Pracha tô xa, rư công phong prati bát đâm bây bần tố bong tô xa. Pracha mô hạ, rư công phong prati bát đâm bây bần tố bong mô hạ đòi bật. Manil kà hạp ở đây tiền lại, nẹ tiền lại kà bà rì phì chua chìa ơn đề rật thay tiền nô xua giang ní.
Qua bay đọc trái giang này anh. Bay rơi đập mùi. Các bà bà miên bà phía trung trái giang này hỏi. Bộ phim nâng kẻ hạp ở đây nẹ sọc nô cô vấn tế. Bạn gặp tù bà miên bà phía đôi chân này thả. Bà bật bà cốt đom đòi châm ràn cho bác na. Bà bật bà cốt đom đòi châm ràn cho bác na. Bà bật bà cốt đom đòi châm ràn. Thoát ra bà cốt đom đòi châm ràn trung xâm đánh hỏi. Đói ăn này có bỏ ra dài chàng đi, đôi chìa kịp Nga rồi bỏ đẹp cạp. Rư đôi chìa kịp bác bằng hành rồi bỏ đại cầm bằng. Bùm nút đôi chìa prap phlư đo đẹp vùng quyền phlư. Bùm nút sao đôi chìa kịp trôn bỏ tiếp nông tiên ngô nghịch. Đôi kịch tha mà nút đại miên phânêch nâng mơ khơi như rụt bản. Nhóm bà ông tàng lại đi, xôm đo nâu bà cốt đâm đo chùm rán phóng. Bà thoa phóng, bà thị khổ xong phóng. Tha chỉ tìm bằng, xôm bà cốt đâm đo chùm rán. Trông trịp tục nợ nhóm bà ông tàng lại, tha chỉ ủ ba sọ. Đo nâu xa ra nạ cung xma đo chì vượt, chạp tăng bì thay ni tỏ tờ. Chọp nô cô vân tê giả sô tì bàm bầy. Xôm ân chơn ạ nụ mô tẹ ni.